Gitu. Ja. Ei. Oli veel teravam või? Paremale, paremale. Me oleks olnud veel rohkem teravamalt keerama, jah? Viljar usub ka kõiki, mis ma räägin. Viljar küsis, siia või? Jah. See on, jah. Eelmikorna vaatasin kaart. Jaa, ma magasin ise ka. Selle töö nagu maha, kui me juba sinna pole läksin, siis mõtlesin, et oot, ei, ei, siin oli. Võtsin ka kaks jõuda, magasin seda maha juba. Jaa. Ikka juhtub. Sulle sa usud ka kõike, mis sa räägin? Siia või? Jaa, ei lähe, mees läheb. Siis sa pea vähki. Sa vaia, nahi siia. Ossari. Oksad on jah, tuleb prillid osta mulle enne, kui silmad otsa saavad. Jaa. Op. Jaa. Siit näed paremale. Nad sõidavad teist pidi seda, jah? Võibolla nii on lõbusam. Kes teab? Siit oleme vasakule. Järsk vasak. See salvestab, ma ei tea, mida see salvestab.